Azul. Bɣiɣ kan ad wen-id-awiɣ yiwet n teqsiṭ ass-akini i d-ɣriɣ di internet, anda ad nehḍer ɣef ddwa. Ddwa n wacu? Ddwa n tiddukla, ddwa n tegmat. Ma tebɣam ad as-id-teslem, ɣriɣ-tt-id di internet, teɛǧeb-iyi s waṭas, xaṭer tettak-d, tettwellih-d ɣer tiddukla, ɣer tegmat, tiddukla teqqel d tagmat, yeɛni i teqsiṭ-akini, akken tt-id-neɣra, neɣra-tt-id toujours di la page-nni, Lmilyunir lfaqir, neɣ le pauvre millionnaire, d tiqsiḍin n lɛali i d-yettawi win i tent-id-yettarun. Donc, yeḥka-d taqsiṭ ɣef yiwen. Yiwen yenna-d yemma-s d tamuḍint, teqqim deg winnat, deg umeḍreḥ-is, tehlek, tehlek mliḥ, tuḥwaǧ ddwa. Winna xuṣṣen-t yidrimen, mazal ur d-ixelleṣ ara, ixelleṣ la dette, yuzzel à gauche à droite, xuṣṣen-t yidrimen, yeɛweq amek ara yexdem. Donc, d acu ara yexdem? La première des choses i yexẓer, yenna-yas: "Ad ssiwleɣ i yiwen umeddakel-iw." Ameddakel-is i fi yettkel. Issawel-as, yenna-yas: "Allo", winna yerra-yas-id, yenna-yas: "Tamɣart n yemma tuḍen mliḥ, tuḥwaǧ ddwa, ilaq ad as-tt-id-awiɣ, meɛna xuṣṣen-iyi yidrimen, ma tzemreḍ ad iyi-ten-id-tefkeḍ." Winna temtem, yerra-yas-id, yenna-yas: "Ulac aɣbel akk deg wayakini", yenna-yas: "Ɣef lɛaṣer ad d-nemlil." D ayen i s-id-yerra. Umbeɛd, iruḥ akkenni, armi tewweḍ lɛaṣer, ur tebɛid ara, axaṭer lewhi n ṭṭhur i s-yessawel, ɣef lɛaṣer, mbeɛd lɛaṣer, yessawal-as. Yessawal-as, ur s-id-yettarra ara. Ur s-id-yettarra ara, axaṭer tilifun-is yettbin-as-id yeɣleq. Donc, akken ur s-id-yettarra ara, yeɛweq diɣenni. Ah, amek tamɣart n yemma tuḍen, iruḥ ad iqelleb fell-as. Yettqellib fell-as, yuzzel à gauche à droite, umbeɛd iqelleb ad t-id-yaf, ur t-id-yufi ara. Ixẓer ansi ara d-yawi idrimen nniḍen, ur yessaweḍ ara ad d-yawi idrimen, dɣa yuɣal-d s axxam. Yuɣal-d s axxam, akken d-yekcem ar wexxam, yufa-d tamɣart n yemma-s teqqel-itt-id terwiḥt, triḥ-d ɣef imeḍraḥ, tettess lqahwa, lmuhim, iwala-tt ça va, teḥla. U daɣenni, ayen d-yerran lwelha-s, iwala ɣer tama-s, ar ṭṭabla dinna, iwala ddwa, iwala tacekkart n ddwa i d-wwin ar dinna. Yenna dɣa, ixẓer akka, yenna-yas i weltma-s, yenna-yas: "Ansa d-truḥ ddwa-yakini?" Dɣa tinna tenna-yas: "D ameddakel-nni-inek imi tessawleḍ ṣṣbeḥ-akini, mi tessawleḍ ɣef lewhi n ṭṭhur, d netta i tt-id-yewwin. Iruḥ-d, lweqt imi tessawleḍ akkenni, iruḥ-d armi d axxam, yewwi l'ordonnance, iruḥ yuɣ-d ddwa, yewwi-yaɣ-tt-id, teswa-tt yemma-k, atan lḥemdullah, atan tuɣal-d, tuɣal-itt-id terwiḥt." Dɣa winna teqqel-it-id terwiḥt, yernu niqal yebda ad icekk deg-s, ameddakel-iw ttekleɣ fell-as ɣef lɛaṣer, ad d-ibin, ayennat. Dɣa yefreḥ mbeɛd. Iruḥ iqelleb ɣef umeddakel-is. Iqelleb ɣef umeddakel-is, yufa-t-id. Ini-as: "Anda teqqleḍ a winnat?" Ini-as: "Lḥaṣun, merci, tewwiḍ-iyi-d, tewwiḍ ddwa-nni i yemma." Ini-as: "Ssawleɣ-ak-in ur d-terriḍ ara." Ini-as: "A weldi, ula d nekkini teɣli-d teqsiṭ, ur bniɣ ara fell-as." Ini-as: "Nwiɣ sɛiɣ idrimen, taggara walaɣ ur d-wwiɣ ara idrimen, nekk beɛdeɣ bac ad uɣaleɣ ad d-awiɣ idrimen." Ini-as: "Portable-nni zzenzeɣ-as-t i yiwen, yefka-yi-d idrimen, uzzleɣ, wwiɣ-d l'ordonnance, ruḥeɣ uɣeɣ-d ddwa i temɣart-nni, i temɣart n yemma-k. Voilà, atta teqsiṭ amek i yi-teḍra." Ini-as, bien sûr, icekkeṛ-it akkit, dinna tban-d lqima n tegmat, lqima n l'amitié, yezzenz aportable-is, iruḥ yewwi-d ddwa, iruḥ-d yewwi l'ordonnance, yewwi-d ddwa, lweqt ideg winna niqal yebda yettcakkat deg-s, akka yeǧǧa-yi, yenna-d ɣef lɛaṣer, ɣef winna taggara ulac-it. Finalement, winna yexdem lwaǧeb-is. Donc voilà l'amitié n ṣṣeḥ, anda yiwen tiswiɛin ad yezzenz takebbuḍt-is, akka i qqaren zik, ha? Kini wellah flan, flan, tellement iḥemmel-it, yettqadar-it, ad as-yini flan, wellah ad zzenzeɣ takebbuḍt-iw fell-as, bac ad t-sellkeɣ, bac ad t-ɛiwneɣ. D tigi les valeurs n zik i nesɛa nekni, i fi nsell diɣen ḍerrunt-d dakini di tudrin-nneɣ, i tmurt-nneɣ. Est-ce que tura mazal-itent? Axir, axir nettawi-tent-id kan timucuha tura. Ncallah ad ilint ɛla kulli ḥal. Mi newwi-tent-id timucuha, ncallah teɛǧeb-awen tmacahut akini. Ncallah ad d-tili ar zdat anda yiwen ad yissin ad yessakrifyi ɣef gma-s, ɣef win s-yettilin, ɣef umeddakel-is. Imi ara iwali yiwen yeḥṣel, imi ara yili yiwen teɛṣer fell-as ddunit, ad tt-yesser fell-as Rebbi, ad tt-id-yesser fell-as. Voilà taqsiṭ i bɣiɣ ad awen-d-awiɣ ass-akini. Ad wen-iniɣ tanemmirt-nwen, bac suliɣ-d akkit, réaliser-d ayen-agi, ixṣer-iyi cwiya umikru, le son, ayen-at izehher. J'espère ad ken-in-yaweḍ ṣṣut akken yettlaqa. Abrid iɛeddan mlaleɣ-d yiwen dakini lǧar, yettabaɛ tiqsiḍin-nneɣ, yenna-d llan kra leḥwayeǧ i d-tawiḍ, ur sen-nsell ara, ur d-itteffeɣ ara mliḥ ṣṣut. J'espère tikkelt-akini yeffeɣ-d ṣṣut akken iwata. Ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ar tufat.